Sakbay ti amin, kayat kayo akablaawan, kastamotan ti amin, anaayat, adumdumngag iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Feli manang. Agmay saak nga anak, kan ulila akon iti ama. Nasaya at mati panagbiag mi, gaputa da pwesto ni nanang iti tiyandaan. Kat pasaray tumulong akmat nga aglako no daytay awan klasek. Nagipatulod akmat iti surat manang, tamang namnamaak ama pilimat ama idrama ti pakasaritaan nga isalaysay ko, tamamati ak apakaagsawan daytoy itinabalitukan nga adal. Ipalubos mo man nga rod manang, arugyak ti agsalaysay. Naibag nga oras mo manang. Nay, si kamot gayam day taading ko. Naimbag man ta di magas ka dito'y pwesto. Wan manang taad ako maghagarak. Adya day taading ko. Maipapan ka ni Henry. Kaya't na nga tagtuloy nga ag koleyo talaga adya kong kabaila na pagadalan iti koleyo. Amumot na paggusto lang ti mabirbirukan mi kaniipag mapagbiag mi iti inaldaw. Sa dapay dagiti addi na nga agis eskwela. Ay talaga nga rod apursigido nga agadal no kasta. Wan nga rod manang iso ang masayangan akmat. Sapay nagngangato dagiti grado na. Kat anya nga iti maitulong ko o ading ko. Kwa manang. Kaya't kano ni Henry ti umay tumulong dito pwesto, tapninton makaornaw makapagtuloy tumot lang nga agadal. Nay, nasaya at day taan na panunot na no kasta. Ang ti kayat ko kumakot, agyanan ay ije balay, tapno adamot kad kadwami kan ni Fele. Umanugot ka kaday. Adda kad ni Henry day tamanang no kayat na. No siyak, umanugot tapno addang agpay sukadwayo ko ni Fele ije balayaw. Ay no kasta nga road, paumayom to intod bigat ije balay, tapno agsarita kami. Ay uwan manang, katitapay laeng agyaman na kun ka. Naimbagtada kayo nanang. Apag iso, nakaluto akon. Agina na kayon, tamangan tayon ton. Ay, huwag anak ko. Ay, makabanog mo, tagmalmalum nga day di pwesto. Pasensya kayo nanang. Nagado nga mintin lepas mo iji pagadalan. Iso asaan kayo ang natulungan iji pwesto. Ay, talaga kasta ti dandan ni agradwar anak ko. Saan na bale, tano makalpaskan, makatrabaho kanton iti kayat mo apagtrabahuan. Ay hun gayam, imay itay iji pwesto ni ulitag mo a Pedro. Ne, nasaya at man ta nakapasyar, nanang. Imay na imbaga, akayat kanon ni kasinsin mo a Henry, ti tumulong iji pwesto. Tapno inton makaurnong, adanto kano pagkolehyonan. Saan nga minan akabailan da ulitag mo apagtuluyan iti kolehyo? Sapay inasaririt nga ubeng. Di nasaya at nanang, tapno adakad kadwayo iti pwesto. Hisumot ti kunak. Imbagak nga rod apa umayan na dito balay inton biga, tagtungtung kami. Nanang, kasarita yo anasayaat. Kaasimot no di dagaya man pagtuluyan nga agadal. Nasa ukanyak ni tatang mo, akayat mo kano ti umay tumulong ije pwesto, tapno makaurnong ka iti busbusam to nga agadal. Wanandi, kaasimot niya minamang isaksaka di ti panagadal ko da tatang. Iso nga itata nakaturpusa ko ni ti high school. Kaya't ko kumatag trabaho, tapno makaurnong iti pagtuloy kung tong agiskwela iti college. Nasaya at daytaan na panunot mo kaanakan. Ang tikayat ko, agyan ka kuma dito'y balay, tapno adakad kadwami ka ni manang mo a Fele. Imbagak daytan ka ni tatang mo,
kat si kakano ti agdesisyon. Kasla ka babayin sa mo, tanti? Nagnada kong diti balayaw. Saan, Henry? Kan kayat ko, ibilang na kami nakapamilyam. Total, saan ka mo tasabsabali ka na kami? Kayat ko nga ibilang mo ni manang mo afele, kas pudpud no akabsat mo. Ay, kayat ko lang na, auntie. Katagyaman na kada kayo. Ikarig nga ramidak ti amin na kabailak at tumulong kada kayo, auntie. Kumusta nga iti mo nga aldaw mo ije pwesto, ading ko? Nasayat mo't manang Feli. Talaga nga adugan taggatang ije pwesto nanti. Wen, ading ko. Nang runa dagi ije addamot istorda. Ag wholesale pa'y ngamin ni nanang. Iso nga ije pwesto nanti paggatangan da iti tagilako da. Makapayat nga tagla ko, manang. Kaasim mo't gayam da, auntie. No, dudwada iti kadwa ng aglaklako. Iso nga rod anasaya at taimay ka. Iti kasta, saan una yan amarigatan ni nanang. Taadakan abaunan na no adda masapul nga aramiden. Manang? Nang runa itata-graduating akon. Danda ni Jakon makapan ije pwesto at tumulong ka ni nanang. Nagado nga mintirumbang ama iring pa si pagadalan. Di ka matanagan, manang. Tada ko na tumulong ka nanti. Imbag ka pa'y nga rod, manang Feli. Tatanda ni ka nagturpos. Arapap kumot ngamin day ta. Di ka madanagan ading ko. Dumtang tumatlaang kan katikastoy. Basta agsingsingpet kan aggaggagat ka. Matunoy mong tumatlaang amin nga arapaap mo itibiyag. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagasat kami manang, tasimmangbay kada kami ni Henry akasinsin ko, nga imbilang kon apudpudno akabsat ko. Nagagat, nasingpet, ken natulnog ni Henry. Maragsa kanak matmanang, takasla na addaanak itipud no akabsat, akabinadang mi kaninanang. Pasaray agawid mat iti balayda, tapno sarungkaran na daulitag ko, ken dagiti kakabsat na. Ket tunggal sumangpet iti balay, adda imot na anak natengken prutas, nga aggapo iti balayda. Nagtultuloy nga rod ti kasjay akababalin ni Henry manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Anya ti padagko na may iti kasinsin mo, Feli, anak ko. Awan ti makonak nanang. Nasingpet kan nagagat ni Henry. Nagasat tayo nga rod, tasimmangbay kada tayo. Ay nahawad anak ko. Kan makitak ba't tigaraw na, nang runa iji tsendaan. Kasla saan mabanbanog. Talaga apursigidong agtrabaho di kasinsin mo. Wan nga rod nanang. Kan kasla nadaanak iti instant akabsat. Talagaan nalagaan tirik na kankwana. Kasla kabsat ko na talaga. Iwan nga rod, kan nasayaat mo't anak ko, iti kasta, ada kabinadang ta. Kan amuta nga ada mangisaksakit kadata. Nanang, anya nga tano pag-enrollan tan ni Henry inton pa nagsasarak. Total, agturpusak tumatan. Di ison ti sumublat a pagadalan tayo.
Total, talaga aday ta ti tartarigagayan na. Iso ang nagtrabaho iti pwesto. Sa bagay, napanunot ko matunday ta anak ko. Nabayag pa'y no ti urnong na ti pag-aadal na, ta saan matadakkel unay ti maitangtangdan ko kenkwana. Kasaritak tulaengen, asumrek iti pwesto iti bigat, ken agiskwela iti malam. Nanang, total, jay manglukat iti pwesto kan agi-display kadag iti tagilako iti bigat ti natrabaho. Iso masapol nga da kadwayo. Ayun anak ko, bayam takasaritak to ni Henry. Agpaiso ka titimpagayo, auntie? Henry, anak ko. Agenroll kanton inton umay apa nagsisir. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Kasanon ti trabaho ko di pwesto, auntie? Ay, numabalin. Sumrak ka iti pagadalan iti malam. Ta iti bigat, kasapulan da ka iti pwesto. San abalay, tandamot ni Lina akadwak nga aglako no pumanaw kan iti malam. Sigurado kayo, auntie? Kabaulan nyo ko ni Manang Lina? Anak ko, di ka agdanag. O sige, sana bale, auntie, tapaman amalpas ti klasik. Agdiretso ako ni Jichendaan, tapno ada kadwa yung agisara iti pwesto. Di mayat ka nga rodan, itikas di nga schedule mo, Henry. Auntie, katagyaman na klaunay kada kayo. Hello, Tatang. Naimbag man ta nakaawag ka anak ko. Kumusta kayon kadaan time? Nasayat kami mo, Tatang. Da kayo ngay. Dagiti kakabsat ko. Ay awan pagtanagam anak ko. Tanasaya at muti ka sa admi ditaw. Tatang, aday padamag ko kada kayo. Iso ngay mawagak. Oh, anya day jay Henry. Agin rolak ka nun iti day ti apa nagsasarak ko na naanti. Agturpos nga minan ni Manang Feli. Katsyak ka mo ti sumublat na pagadalan da. Ay nagsaya at ngay anak ko. Saan ka di aday tamot at talaga ti tartarigagayam? Tatang, katagyaman na kadaanti. Tamatong palon ti tartarigagaya ka makapagtuloy iti panagadal ko. Alakat saya atong ngarod anak ko. Nagsingsingput ka dita at nakababayin ka daan time. Sobra-sobra day ta natulong da kada tayaw. Tatang, laglagi pag-akanayon day ta. Kablaawan ka anak ko, nakaturpos kan. Agyaman nak nanang, kat isagot ko kada kayo to'y diploma. Tano saan aga po iti sakripisyo yo, kan rigat yo anang paadal kanyak. Ama ano jak nakaturpos. Congrats, Manang. Ne, si kamot tanti sumublat nga agadal ading ko. Lalay nga ma, tapno saan na masayang ti panawan. Masapol ang makaturpos ka dagos. Ikarik, Manang. Lalayngag to. Tapno saan na masayang tigastusin nyo para iti panagadal ko. Amok, ada saririt ka, Henry. Kabaulam day ta. Basta anusam ti agtrabaho ije pwesto, kan agadal. Amok, asaan analaka ti ag-working student, ngam amok akabaulam day ta. Ikarigata, kanti.
Kat na kayo ko ni Manang Feli ti kang runaan niya inspirasyon ko. Tano sana ga po iti kinasingpot yung kanyak. Amangan no jakon makaadala pulos. Basta di mo liplipatan ti nagtaudam, anyaman ti maragpat mo. Kan kang runaan adawatam ti tulong ti namarswa, tapno tarabayan na ka iti inaldaw. Wen Manang, laglagi pagday ta. Kasta unay aragsak ni Henry, idi imbagami kan ni Nanang, nga apaman a makaturpusak, isumot ti sumublat a pagadalan mi. Kat kasta nga rod tinapasamak Manang, tumulong iti bigat iti pwesto, kat sumrek iti pagadalan iti malam. Kaasi ti Diyos, saan ang nagbaliw ni Henry? Nakita mi mo't akabailan na apaggidanan ti agadal kan agtrabaho. Aging gaan na addaanak matan itinatalgad at trabaho Manang. Naglabas pa iti tawan, aging gaan na danon ti panagturpos ni Henry. Itatada ka turpos kan anak ko, anya ngay ti plano. Kaya't ko kumatagap na adagos iti trabaho anti. Ado kano ti bakanti ta trabaho di Manila. Mabalin ko amay aplikar di tinagadalak. Dukas ta, ejay Manila ti kayat mo apagtrabahuan, Henry. Wen ko manti. At ado nga ti oportunidad ijay ngam dito yan tayo. Adakan ka dayta, kat maragsakan ak unay para kan ka anak ko. Agyaman na kanti. Ket pasensya kayon ta mapanawan kayon. Ngam di ka agdanag. Kanayon kayon tong awagan mo ni video call. Tapno kasla dakmot lang iti sibay yo ah. Ay da, maikawa ak tulakit di anak ko. Mano atawan anak adenada ka. Ita, umadayo ka na. Ngam, maawatan ka. Amok a panagsagada da ito'y para itinarimrimat to amasakbayam. Ket gapo day tayo iti ado atulong yo kanya kanti. Isong agyaman ak unay. Patay. Patpat gun kayo unay kanimanang ko a Feli. Nanang, nagsarita kami gayam iti telepono ko ni ading ko nga Henry. Di kay kanog danag, tanasaya ati kasasaad na iti ayan na ita. Ay, agyam anak iti Diyos. Medyo nabayag nga minan asaan nga imawawag kanyak. Iso medyo madanagan akbut ah. Siyak timawag kan kwa na Nanang. Takunayo mo't anabayag asaan na kayo nga inawagan. Makumikom ka no iti trabaho na. Kan, adda na ibaga na kanyak nga adda kanon kaayan-ayat na. Kat kasla kayat da kanon ti agkalaysa. Anya, agkalaysadan. Day, apainay, kat di na pa impasyar dito'y. Tapno maam-am mo tayo kumamat. Imbagak day taken kwa na Nanang. Adda kanon trabaho ti kaayan-ayat na. Iso asaan akas ka rin na makapanaw. Kasta ka de. Ay, sapay kumagarod taa nasaya at mo't akas kan kwa na day taakayan ayat na. Sapay kuma, Nanang. Manang, imayak ta adda kayat kung ay padamag ken ka. Anya ka di dayjay, ading ko. Nagkasarmot gaya mo da Henry ken ti kaayan ayat na. Anya, day,
Apay nga'y adi naman laing bagbagamot ton. Isumot lagaya manabayagan asan nga imawag. Ay, di naman laing kabkabilangan mo ti tao. Oray to pa'y da kami manang. Inyawag na laang ngayon kalpasan ti kasarda. Nasakit tinakam po iti kasta nga inaramid na. Maamok. Nasaksakit tinakam mo. Gapo iti dayto ang napasamak, manang. Nakalipat mo na namin pinsan ni Henry. Manipod na pa nagtrabaho iti Manila. Simmabalin ti ugali na. Di na pa yan malagip na tao. Manang, siya kaon ti dumawdawat iti dispensar gapo iti inaramid ni Henry. Diyak mo't impagarup ang maaramid na ti kastaw Nangruna kada kayo at imulong kan kuana, tapno madanon na ti sa dinuman nga ayan na ita. Ala, bayamon. Sapay ko mata makaamiris tumutlaang. Oray malagip na tayo kumamot, nga umay iliwan. Hello, Manang Feli. Hello, ading ko. Naimbag ta sinong batam ti awag ko. Nabayag akong kontakan ka. Di ka mo't sumungsungbat. At dapat din na minsan nga inawagan ka. Ni bakit mo ti simong bat. At akanor aramidam. Imbilin ko mo't nga awagan na. Di ka mo't imawawag. Awan mo timbaga na kanya kay mawag ka, Manang. Amang ano nalipatan na. Amang ano ipagarot na nga damasapol ko iso nga imawagak. Sa anak nga umawag no saan nga imbaga ni nanang. Madanagan nga min. Apay anapayag ka no adi mo inawagan. Kun medyo agap-apos. Taimbaga ni tatang mo ang nagkasar kagaya man. Ngam di mo man lang bagpagapot kada kami. Pasensya kayo, Manang. Agap-apura ngamin ni Papang na. Tag subli ni Dia abroad. Iso na iset adagos ti kasarmay. Kasta ka di. Sana ba ni? At least, adamay bagak ka ni nanang, anasaya at matgayam ti kasasaad mo dita. Di kayagdanag, Manang. Ikarit nga pa na makapanaw ni Papang na. Awisak ta asawa ka mapan kami dita. Tapno mamamuyo mo. Sige. Namnamaan mi day taading ko. Sapay ko ma, tamatungpal mo. Uwan, Manang. Ibagam ka ni ante. Taagawit kami to dita, itaasawak. Kunak man no imbaga jay adim nga umayda dito'y iti asawa na. Isumati ko nanang. Imposible mo na di pa'y nakapanaw ti katugangan na lalaki. Isungarod ka no anaya pura ti kasarda, gaputag subliman ng di katugangan na iti abroad. Apay ngay nga road, nga awan da pa'y laang. Amang ano da pa'y pakakumikumanda, wano saan da makalive iti trabaho da, nanang. Ti ko namkit day. Talaga ang nakalipat ang di adim. Namin pinsan at tinalikodan ng tinaggapuan na nanipod ng asawa. Nanang, amang ano dapat patagan kan kuan adagiti nakaikamangan nangam na tayo. Ay, nagsakit la panunutan. Ajay imbilang ko apudpud no nga anak ko. Kat nakalipat mo tan. Di nakpay malagim ako mustaan no anyan ti kasasaad ko. Saan man aday ta ti pampanunutan nyo? Amang ano anya ti mapasamak kada kayo? Urayan tayo nanang.
umay tumot lang dito'y ni Henry. Ay, sapay kuma, tainton makalagip, kat adda akpay laabiag. Tilay bagbagayo mo't nanang, at idog pa'y tibiyagyo. Bakit ako, anak ko? Saan tayo nga amo no aginggat kaano pa'y asibibiyagak? Basta ibagam tulaangan iti adem nga ipatpatag ko unay-unay. Kandi na kumabaybayan ti magina. Kandi nalipatan ti kumararag iti Diyos. Tapno tarabayan na iti agnanayon. Aging gaita, ti kari ni Henry, kat nagtalinaed akari manang Emmy. Saan pa'y anagaw-awid dito'y lugar mi, tapno umay kumamot umiliw kan ni nanang, kastamat iti pudpudno a pamilyana. Aging gaita, jak mapanunot no apay akala at anagbaliw ni Henry, manipod ng asawa. Maasyanak unay kaninanang tainal daw asapulan na ni Henry. Nang runa ita amang rugin nga agkapsot, gapo iti kinabaket na. Kasla marikriknak ti saem a marikrik na ni nanang, gapo ta imbilang naket nga rod apudpudno nga anak na ni Henry. No kaano a makalagip ni Henry, dayta ti jak amo manang. Kat sapay kuma, ta saan tupay analadaw ti amin. Tilaangan mang palpalagan itiriknak, kat ti madamdamag ko anasaya at kanon ti kasasaad na itibiyag. Gapo ta nagunod nan ti tartarigagayan na anasaliwanwan a panagbiag. Kat gapo amin dayta iti sakripisyo, ken tulong nga impaay ti inak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Feli. Feli, pagayam ko, kasla marikrik nakmat ti saem a marikrik na itaninanang mo. Nasakit talaga a panunutan at iimbilang mo a kapamilyam, kat namin pinsan na kaanalipatan, wano tinalikodan. Ikarkararag ko asapay kuma, ta ipaayan pa'y ti Diyos ti atidog a panagbiag ti inam, bareng mauray na pa'y a makaamiris ti imbilang na nga anak, ken imbilang mumeten a kabsat. Alakastan, pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asaan, gan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, ipi danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Daisy nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a London, United Kingdom. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada na Neth Jasmine, Lear Macho 9731, Arlene Siano, kan Jasmine Rivera.
Makablaawan, Daamboy Tamayo, Jimmy Buis, Dennis Tamayo, Christian Abalos, kan Sir Julius Garcia, iti Binyan, Laguna, from Jobert Namyon. Best wishes kani ading ko John Leo kan Irish from Joan Ruvillos. Makablaawan amin at taga Dibagat, Madatag Kabugaw Apayaw from Julinda Balalang. Libe family iti Ilocos Sur from Say 1409. Amin at teachers dito'y Kaagrawan Elementary School nang runa iti apok ani Gia Morocco from Magdalena. Shout out kada Mary Joy Dulnuan, Cheline Vicente, Lovely Lily, Corina Ancheta, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith Canoli Andres, iti Villa Carmen Ramon Isabela, ti kablaaw kat nagapo kan ni Linda Pasyon. Shout out kan ni Olive Macanlalay, Nuvilin Taberna, Eileen Libed, Joan Rovillo, Mylene Puguon kan Aloha Joyce Caliva. Makablaawan nila kay ko ani Delphine Aspiliaga iti Rosales Pabahay Pangasinan from Hermelin iti Singapore. Shout out kada Almirante Matias, Emma May Beltadeo, Jennifer Guzman. Makablaawan pa iti family Aquino kan amin akabarangayak ditoy Maddalero, Bugay, Cagayan. Shout out kada Ana Jean Gaho, Maricar, JTB Vlog, Juanita Bayaksan, kastamat ni Flora Aurelio, Rodaline Ampa, Louis Jane Aguirre, ken Aubrey Ariota. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Daisy. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Daisy, adaak iti agdama dito'y London, ngam di makalak iti Kailukanwan. Iti may nga aldaw ama kumikumak nga ag YouTube, nasarakak to YouTube channel yo. Pinadas ko nga rod tinagdengeg kan nagbuya kadag iti uploads yo, kat nagusto ak matunay. Sipod idin, awan ti aldaw apalabset asa anak nga agdengeg kadag iti drama yo. May saak a nurse dito'y London, Manang Emmy. Saan a panagpanakal, ngam siyak ti head nurse iti ospital a pagtrab-trabahwak. Naingganyo akmat anang ipatulod iti padas ko, tapno ibinglay ko kadagiti dumdumngeg, no kasano anaragpat ko ti arapaap ko. Tanam na maek a makaipaay dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga ron ti agsalaysay manang, idi agad adalak paylaeng. Ay, agyaman na, nalpasan ti klase. Makabanog mo ti agadal. Oy, friend! Ala! Kasla na stress ka manin Angam okay lang da ita. Sana bali ta Friday ita. Iso nga amomon. Wan ngagpaiso, Biyernes ita. Iso amasapul nga ginom tayo. Of course! Ay katapag iso. Ada kaluklok katabar iti asidag ti pangpanganan tayo. Ijalangan ti papanan tayo. Ah, kasta ka di? Win! Kahit matamabantayin ton madamdama, ang mga nodo ti Pogi, ijay sika. Ah, syempre, mapantayo kitaan inton madamdama. Makabanog samot ti agadal. Kaya't kumot ti agaliwaksay. Ni, masapang na agsukat ka, friend. Alangan mata naka-uniform ka, mapan iti bar. O sige nga Rod, agkikita tayong tulaangan inton madamdama. Ma? Ala, nakaidap amin na nasilaw iti balay mi. Nakaturog da na samot aminan.
Ginaayadak laangan ang sumrak. At no didak mangag. Aniyat orasan. Grabe una yan. Ngam itala nga sumangpat ka. Naggapo. Nagapo akiti ayan ti balay ti kagrupo, tatang. Pasensya kayon. Di pa nagkunam ka, di kat maloko na. Kasta ti kawas mo na pa nagaramit iti group project. Saan nakamunal, Daisy? Ha? Nakalablabasit ka pa'y. Madlaw anak kainom ka. Ala, saan mo, tatang? Di ka naglibak, Daisy. Madlaw iti tignay mo. Panagkunam ka, di kat ada na saya at amaalam iti panagin inom mo iti arak. Babae ka pa'y mat nga rod. Di mo ka di amo at delikado di tarwar iti kasto nga oras. Kasanaw no ada napasamak kan kakat saan mi nga amo no sa dino tayan mo. Agpanunot ka madmat, Daisy. Saan da ka pinadakkel kan pagat-adalan tapno agbalin ka laang amanal. Tatang, Kayat mo ka di tapagsardangan ka laangan nga agadal. Adda kami dito kan ninanang mo nga agsak-sakripisaw tapno makaadal ka laang ng kastipay ti isubad mo iti amin arigat mi para kan ka. Anya klase di pa nagpampanunot dayta, Daisy? pasensya kayon, tatang. Panasampay nga ulitan ti kasto nga inaramid mo. Makitam no anya ti mapasamak. Oh, friend, kumusta ka? Ay na, nagadun samat, tinainom mo iderabi Naibag na nakawit ka pa Kasta nga rod unay nga ungat ni tatang ko. Ha? Kunamot no dadagsan unay ang tinakbasulak. Hala ka. Katanyangit imbaga na kan ka. No ulitak pa'y kano tikas di nga inaramid ko. Agsarda nga kanon nga agadal. Grabe, saan ka di? What? Ay talaga grabe na ita. Nagikataklaan mo't iti stress ko. Saan da ka di ang maawatan da ita? Oh, relax. Relax, girl. Panunutem at hatang mo day jay. Kat saan ni agungat no awan mo ti makigapo. Pagkarupumlaan nga nakastoy, ako nga, madandanagan dalaan para kang ka. Uray pa'y. Maawatan dak kumamot asag paminsan. Daisy. Makapasuron. Ha? Maminsan ka lang nga agaliwaksay. Kasjay pa'y taramidon da. Tinasayaat. Mapantayo man ni Jainton madamdama. Ha? Nakarkaron stressa. Masapo lang maikat da ito'y. Are you sure, friend? Ang mga numaong talang ka manen. Makamuditan. Talaga may stressak. Agkikita tayong tulangan ijay inton madamdama. Saan ka talagang agnaknakam? Binagaan ka lang arod idin ngam inulit mo pailaan. Kasano mo't ngamin tatang? Didak mo't maawatan. Na, Nagikatak lang iti stress ko. Di yung amin amuno kasano karigat ti agadal. anya? Iti pa nagkunam kat na iti solusyon iti kastang ibagbagam? Ti pa naginom mo iti arak? Awan tinasayat nga itden kan kaday ka. May sagmakkalaan. Grabe kayo mo't tatang. Na, tasak pa iti grabe. Kita man tabagay. Panagkunam ka dikit nasayat na itangar aramidam. Pagat adalan da kangam kasto ti isubad mo kada kami. Idin to ta para mo't lang iti masakbayam tar aramidan may. Binalan may. Binalaagan ka ngam di nakimpangag desi. Iso akas iti na ibagakkan ka idin. Diya kung suportaran ti panagadal mo.
makaamukan iti bagay be. Total, awan mo't lang ti patag ti panagsakripisyo may tapno makaadal kalaang. Ha? Anya ti kunayo, tatang? Tulang ka kaday. Naglawag mo't nilang ngagmaw. Manipod ita, makaamukan iti biyag mo kunakmat. Diyakon makibiyang iti panagadal mo, total kastamad ti kayat mo. Aklo nag-adyak impangag ti balag kanyak ti amak ididamo manang Emmy. Taim pagarup ko nubut-but nga naklaang. Iti may kaduagon daway anaaktuan nak ni tatang ang naglabsing iti kayat na, kastaunay ti pungtot na kanyak. Idimbaga ni tatang adinan suportaran ti panagadal ko, diyakon ammo no anya ti aramidak. Agkakanat ti sumsumrek iti panunot ko. Addapan ni dir ko iti bagik, no apay anaaramid ko ti kasjay. Ngam kastay ko na dangaruden, awan ti umuna ababawi. Jakon ammo no kasano ang maurnos ko ti amin. Aging ga iti maysa arabii, nangeg ko dananang kentatang nga agsarsarita. Saan ka di nasaya at ti panang padakkel ta iti anak ta Melinda? Apay akas to'y ti mapaspasamak. Impait ta mo ti amin kan kuana. Seryo, lakay. Pinadakkel ta, anasaya at ti anak ta. Mabalin nga dala ang pagdaldalanan na, adi na maibaga ka na ta. Iso asaan arumbeng ti imbagam, asaan tan asuportaran ti panagadal na. Makita mo ti kinasaot na nga agadal. Iso na laeng taadda dagiti gundaway, adi na malapdan ti bagi na asumurot ka dagiti gagayem na. Ngamapay nga aramidon na ti kasjay. Iso nga rod, apasensyaan talakay. Awan ti sabali ang makaawat ken kuana, no di data adadakkel na. No anyaman ko mga minday ta pagdaldalanan na. Apay adi na ibaga ka data. Saan akas ka rin aday ta kaibagbag am lakay. Adda dagiti problema dagiti agtutubo, asaan da maibaga ka dagiti dadakkel da. Iso ada tayo anaganak ti rumbeng ang makaawat kadakwada. Saan anadlaw dananang kantatang ti kaadak iti asidagda itay? Kabayatan ti panagsarsarita da. Kataklunak. Natignay ti riknak kadagiti nangag ko itay. Mariknak babaan iti panagsaon ni tatang. Adi namot kaya tinagbalin a desisyon na. Ngam mamati akayat na amariknak. Asaan arumbang nga agpanak kelak kadakwada. Tauray balibaliktadon ti lubong. Isudalat ta tinaganak ko. Nimot nanang, napalalo ti panangisakit na kanyak. Kastaunay ti panangipalawag na kanitatang, arumbang laeng amaawatan dak, no bilang ada pagdaldalanak. No panunutan anaimbag. Sibag. Simple laang mo't astres. Gapoy ti panagadal ko ti marikriknak. Awan mo tinadagsa na pagdaldalanak. Pudno anasairak ididamo a kinaungatnak ni tatang. Isa a pinamidwak ti simurot kadagiti gagayem ko. Ngam ka po itinangag ko asaritaan dagiti dadakkel ko. Rumbang laang nga agnakamak. Taus to ti kunada. Para matlaang iti pagimbagak ti aramidan da.
Nanang, adakon. Nagdiretso ako na nagawid kalpasan ti klasek. Agmano ak. Kasya na ka ti Diyos, anak. Mabalin ka di nga agsarita ta. Apay ka di, nanang? Anak ko, saan laeng anam na minsan anangeg ko ti panagungungat ken kanitatang mo. Imbaga na pa'y asaan nan asuportaran ti panagadal mo. Uwan nanang. Anya nga minaya ti mapaspasamak anak ko. Apay anaramid mo ti kasjay. Abom mo't asaan anasaya at daijay saan ka de. Pasensya kayo nanang. Nalabit, ada pagdaldala nam anak ko. Adi mo ibagbaga kada kami kan ni tatang mo. Nga mapanunot mo mo't kuma, asaan aday ta ti solusyon ti amin. Saan amasulbar ti arak, ti anyaman a problema ma anak ko. Pasensya kayo nanang. Nastresak lang amin iti panagadal ko ita. Nagado amin ti aramidak. Nakarkaro kat, nagrigat gayam ti kurso a nursing. Maawatan mi anak. Ngem ulitek, saan aday ta ti solusyon ti problema? Pasensya kayo na talaga nanang. Di kay agdanag. Jaktun ulitan ti kasjay nga inaramid ko. Nadamag ko apuro kalukwan kanumat gayam ti aramidem si ka Daisy. Auntie? Amom ka di akayarigam ti awan kwenta na nga anak. Gapo iti kastangar aramidem? Ha? Di mo pa ikan patag ti panagrigrigat na nanang kantatang mo tapno makaadal ka. Kaya rigam matlaang ti may sa amunal ti kastangar aramidem. Nalabos kayong matngagsasao, auntie. Apay sumat. Apay, ti kunam ada maragpat mo kan sumaya at ti biyag mo iti kastangar aramidem. Awan ti pagmamaayan ti biyag mo iti kastanga aramid mo, Daisy. Amang ano makiasawa kan tulaeng. Iso nasaysaya at pay no agsardeng kalaangan nga agadal. Kat tumulong kalaangan ka dagiti trabaho iti balayo. Tapno saan mo't akakaasi ti kabsat ko amang papaadal kan ka. Agad-adalak mo ta na imbag, auntie. Sigurado ka? Aramid aya ti estudyante ti agawid iti oras iti rabii. Aramidan nakpay nga awan panunot na. Namindwala ang mata na pasamak dayjay, auntie. Makitam, sungsong batan nakpayan, agbalbalin ka na bastos. Kaslawan baten sursurom. Daytoy ti taddaanam. Awan pagmamaayam anasayaat, no di mo baliwan ti kastanga ugalim. Nagsasakit dagiti na isawang kanyak ti kabsat ni tatang idi nagsarita kami. Ngam, jak agpapekto. Oray imbaga na nga awan kwenta ka tao. Nga awan to ti pagmamaayan ti biyag ko. Jak paapektaran ka dagiti imbaga na kanyak. Oy, friend! Kumusta? Ha? Ala! Aping nagsang-sangit ka, girl. Pinagsasawanak ngamin ni Antik, idi nagkita kami, friend. Ha? Agkakasakit dagiti na isawang na kanyak. Awan kanu kwenta nga anak. Kanawan to kanu tinasaya at amasakbayak. Ala! Nalabos mo't nagsasao day tanga ikit mo. Akit? Agpaapekto ka kadagiti na ibagana? Agpaapekto ka iti kasi napasamak? Saan anya? Saan nga iso ti makaibagan no anya ti agbalin a future ko? Saan na nga igam ti masakbayak? Trueness! Agpaiso day tanga imbagkam. Saan ka paapektaran, friend? Amo ka saan ka kasi ti ibagbagana? Amok nga dagur uray anasaya at amasakbayak. Kan amok amaragpat ko amin nga rapaap ko.
Paiso day ta ako nam. Sino ko mati mangibaga no anya ti masakbayam, aber? Amok akabaulak aragpatan amin nga arapap ko iti biyag. Amok nga agbalinak to a nurse kat makapanak to iti sabali a pagilian. Ops, saan lang nga basta nurse? Head nurse, my friend! Ha? Kasta umisem ka. Cheer up, girl alush. Marayawak matkan ka, friend. Agyaman nak iti suportam kanya ka. Amok akanayon ka nga adda di tamang suporta kanya. Of course! Namnamaam dayta Daisy. G lang ng G! Girl power! Aklo nagmanang, nasa Iraq kadagiti insawang tikabsat ni tatang, nang runakat jak ni namnama, nga aggapupay a mismo kankwana dagijay nga agkakasakit a balikas. Ngam dagijay tinagbalin a motivation ko, tapno panaknakak kadakwada, akabaelak atun uyan amin nga arapaap ko, nang runakat talaga akayat ko ti agbalin a nurse, kan makadapaw iti sabali a pagilian. Kayat ko talaga ti agabroad manang. Gapo iti kinangato ti arapaap ko, nagpursigiak, impamaysak ti nagadal, inidyak ti barkada. Kayat ko ti agturpos ang nangangato dagiti grades ko, tapno dakdakkel tinamnama a makapanak iti balasiw taaw. Naglabas ti panawan, umada ni idin ti graduation ko, manang Emmy. Nanang, tatang, aday padamag ko kada kayo. Anya ka di dayta anak ka. Huwag nga agpaiso anak, kasla naragsak ka unay Husto kayo nanang, talaga naragsakak. Umadani nga minan ti graduation mi, kat cum laude Agpaisaw anak ka. Wan tatang. Ay na, Naglaing ka talaga anak ko. wan nga ro Daisy. Tauray ado ti rigata nagdalanam, kinabaalam ti amin. Ita, cum laude ka pa nga agturpos anak ko. Ay na, maragsakan kami kaninanang mo, Daisy. Katagyaman ak unay kada kayo. Tainik kandak pa iti gondaway amang ipanagnak, akabailak ti agturpos. No saan aga po iti ado a sakripisyo yo, jak ko mamaragpat amin dagitoy. Kanang runa a pagyamanak ti Diyos, tadinak binaybayan. Congratulations, Nurse Daisy. Congrats, Matt, Nurse Paulo. Nagmayta ng gansi ka. Kamaudyanan na. Nagbunga mutlaan yan amin arigat kan sakripisyo tayo. Dagidi rabiing, awan ti turog tayo, gapo iti pa nag-duty tayo, kabayatan ti OJT. Kan ti pa nag-review tayo. Imbagampay. Aywan gayam. Jak pa'y nayam amukan kadagiti dadakkel ko. Tatang, nanang, isugayam ni Paulo. Boyfriend mo? Ayun na. Saan tata? Hindi ko di madlaw na pimpintasak yung ti Junakis yun. Uwan mo't nga min tatang. Best friend ko ni Paulo. Iso ti kanayon at tumultulong kanyak iti amin ang nagdaldalanak bayat ti panagadal ko. Manipod iti stress ko, gapo iti panagadal, ken dadumapay. Ay, kastaya anak ko. Ay na, agyamanaken ka Paulo. Amok, asaan akabailan amin dagitoy ni Daisy, no awan ka. Ay, sus! Don't mention it, Nana. Ay, kahit anya nga iti plano yu itatan nakaturpos kayaw. Ag-review kaming tatang para iti board exam. Sapay ko mata makapasa kami. Tapno na anay kamintun a nurse ken ni Paulo.
Nanang, tatang, Oh. nakapasaak iti board. May isa akong anaan-anay a nurse. Ay na, kablaawan ka no kasta anak ko. Maragsa ka nakparakan ka. Ay na, talaga analain ka, anak ko. Agasem, umuna pa nag-examine mo, nakapasa ka adagos. Hawan nga raw. Talaga ngamin nga impamaysak ti nag-review, nanang. Diyak ngamin kaya't amasayang ti panawon kan ti kwarta amabusbos iti panag-examen ko. Katagyaman nak iti Diyos, tanagbunga amin a sakripisyo. Di kasano day tan, day say, ag-apply kan ito ospital? Uwan tatang, agtrabaho akpay dito'y pagilyan tayo. Sakbay nga agaplayak iti abroad. Talaga ngamin nga arapaap ko ti agbalin a nurse iti balasiw taaw. Kat amok a mapasamak to dayta. Kat ikarik, ama ipaayan kayon ton iti nasaliwanwan a panagbiag. Ay, ikararag tayo day ta iti Diyos, anak ko. Ngam di mo ba't liwayan ti dumawat iti tulong na kan panarabay na. Tapno magunod mo amin at tartari gagayam iti biag. Tatang, ada akon dito'y London. Naglamiis gayam dito'y. Kastaya, kahit kumusta mo't ti biyahim ngay anak ko? Nabayag ti biyahe, tatang. Ngam kinabailakmet. At day say, inot na matungtong palti amin nga arapaap mo. Amin abunga ti panagsakripisyo kahit makitkita mo'n anak ko. Ipampanakkel da ka kanilanang mo. Agyaman na kada kayo, tatang. Oh anak, apay nga nagsakit ka. Mailiwak namin adagusan kada kayo. Diyak namin naruam amaya dayo kada kayo. Kailiw na ka magdunadago, Stacy. Ang kabaulam day ka anak ko. Kanta ito'y tilag-lagi pa. No bilang tata ti masapul mo, awagan na kami kaninanang mo. Nang runa no masapul mo, ti kasarsarita. Agyaman na kada kayo, tatang. Bakit? Anyang iti marikrik nam ita? Ay na, maragsakan ak para iti anak talakay. Isunala ang tatalaga ang maikawa ak nga awan iti denata. Italang amin anaisina kadatakot. Ay, amom ka di Melinda. Numalagip ko na di panawon na nagpaloko ti anak ta. Impagarup ko no awanin tinamnamak ang maadaan iti anak ang makaturpos iti koleyaw. Talaga adyak ko man kayat asuportaran iti. Gapu takasla na awananak iti ganas, gapu kadagidi ang napasamak. Saan ka di naibagakan ka ide? Arumbang adataan naganak ti umuna ang makaawat iti anak ta. Amin dagijay kat normal a pagdalanan ti maysa nga anak. Melinda. Naimbaglaang ang ata dimngag kakanyak ide. Saan mo matlaang abinaybayan ti anak ta? Kat ti pag-iama anak unay. Nasa apa anak kaamiris ti anak ta? Kat ingaid na tinagadal agingga iti nakatorpos. Isa manipod mo't iden. Nagsasaro nun ti swerte adimtang kanwana. Dakkel aparabor day ta ti Diyos iti pamilya tayo. Kat ita, makitkita tan tinarimat amasakbayan ti anak ta.
Saan apulos nga ipagarup da nanang kan tatang nga da akon diti Pilipinas. Diyak namin imbaga kadakwada nga agbakasyonak. Iso asigurado ak ama sorpresa da iti idadatang ko. Ada akon diti sango ti balay. Tuktuk akon. Daisy, anak ko, ada ka? Wan tatang! Adaan! Melinda bakit? Ada ni Daisy! Melinda! Ada ti kunablakay! Oh my God! Ada ti anak ta! Ay na anak ko! Ay na, apay aday mo imbagbagagay nga agbakasyon kagayam! Surprise nga rod, nanang! Naglibak iti trabaho tapno makaawid ak diti Pilipinas! Mailiwak nga minan ka na kayo. Ay, nakailiw na kamutanday si anak ko. Mala, sumrot ka anak. Agin anak ka, tamang isagana ni nanang mo iti merienda. Amo may anabanog ka iti biyahe. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Relax. Kumusta nga iti agbalin a nurse iti sabala pagilyan anak? Makabanog, tatang. Ngam ka ba ilak gapo iti arapaap ko? Diyak mapanunot ti kinarigat ti trabaho. Nang runa no makatultulong ak iti sabali at tao. Kat day tatigapuna, no apay akinayat ko ti agbalin a nurse. Ay na, ipanpanakil da ka, anak ko. Pudno tinako na ti inam, anak ko. Kahit pasensyakan ka dagiti na isawang ko kun ka idewan. Pakawanan na kuma. Tatang, maawata ko no apay ana ibagayo kanyak dagijay idi. Uray na sakit, ngam adda rason, no apay ana isawang yu kanyak dagijay abalikas. Kat no saan aga po iti panang sitaryo kanyak idi. Nalabit, jak na amiris amadigaya man adalan ti taltaluntunak. Isa pagyamanak mo ti panagungat, kan panang bagbagayo kanyak idi, tatang. Gapoy ti dayjay, nagbalbaliwak, kat ingaed ko tinagadal. Amom day si anak. Nagasat kami kan hinanang mo. Takas kan ka tinagbalin nga anak may. Talaga aparabor na ka ti Diyos kada kami. Makapalukmagmat iti puso day tanga insawang yo, tatang. Agyaman akmat, tanaad da anak iti dadakkel akas kada kayo kaninanang. Agyaman ak iti panang suportayo kadagiti arapaap ko. Nagasatak manang Emmy, tanaad da anak iti naganak akas kada tatang kananang. Isuda ti gapuna, no apay anatunoy ko amin nga arapaap ko iti biyag. Kat aging gattung palbiyag ko ti panagyaman ko kadakwada. Itama ng Emmy, gapo iti tulong kan panarabay ti namarswa, na promotak kas head nurse iti ospital a pagtrabtrabahwak dito'y London. Kat inton na anayan ti urnong ko, kayat ko ti maadaan iti negosyo dita Pilipinas, tapno adda imatunan da tatang kananang. Kan addan to danunag a negosyo, inton agretire akon dito'y London, kat agawid akon dita Pilipinas. Agserbi ko mga adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg to'y pakasarita akmanang, tapno saan da maawanan itinamnama, amang tunoy kadagiti arapaap da iti biyag. Alakastan, katagyamanak, iti panangidrama yo iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Daisy. Pagayam ko a Daisy, pinanaknakam iti pakasaritaam, asaan tayo arumbang nga agpaapekto, kadagiti agkakasakit nga isawsawang ti sabali a tao, wenno iti uray anyaman nga ublag iti dalan tayo, amang ragpat kadagiti arapaap tayo. Kaskan ka, namnamaakmat nga agbalin daytoy nga inspirasyon, tapno nakarkaro tayo nga agsalukag, tapno matunoy dagiti arapaap tayo iti biyag.
Kanti kang runaan nga adal ana agsep iti pakasaritaam, ket ti panagbalin ana tulnog, ken dumngeg iti balakad, dagiti naganak tayo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyahang. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot ipi danal tibiyang. Level up your experience with Bet88 Sports. Enjoy competitive odds and lots of free bets. Bet88, all your